Tere, Reet! Tere, Karl Gustav! No räägi, kui digipädevaks sina ennast pead. No päris kindlasti mitte väga pädevaks, sest mul on mõned üksikud asjad, mis ma endale ole selgeks teinud. Ma kasutan sagedasti WhatsAppi, kasutan Messengeri ja saan hakkama ka videokõnega. Ja no loomulikult prillidoos on ka internetis järel vaadatav, aga see on nii väike osa sellest, mida ma tean ja mida ma oskan. Aga sa oled väga tubli ja ma olen kindel, et väga paljud noored või sinu enda lähedased noored on siin aidanud, eks? Jaa, otse loomulikult, et ikka kelle käest sa küsid ikka noorema käest, oma pere siseselt ei ole seda vale häbi ka. Aga hea koolinoor, Leedal seda niimoodi eriti ei ole, aga sageli meie eakad lähedased ei julge meie endi käest abi ja nõu küsida erinevate tehnoloogiate kasutamisel või näiteks sotsiaalmeedias suhtlema õppimisel, kuigi huvi neil on täiesti olemas. Ja nad ei julge seda just sellepärast teha, sest nad kardavad teha tüli või peljates siis näida rumalatena. Ja sul on õigus, et just see piinlikuse tunne, et ma ei oska ja ma ei tea, see on üks asi, mille pärast ei pöörduta ja ei otsita seda võimalust. Kusjuures ma tean kindlalt, et väga paljud vanemad inimesed möllavad sotsiaalmeedias kohe kindlasti. Aga ja on alati valmis uuele vastu minema, et nad on uudishimulikud. Hea 13-19 aastane koolinoor, mis sa arvad, kui annaksin talle sel aastal tõeliselt vingu uus aasta lubaduse ja hakkaks oma eakale lähedasele digimentoriks? Ja tõepoolest noor inimene, otsi üles enda lähedal elav kas vanaema, vanaisa, vanatädi või vanem naabrimees, et koos osaleda selles Tartu Ülikooli ja Telia ühises sotsiaalmeedia projektis, mis õpetabki digimaailmaga tutvuma. Just, ja mis veel parem, Reet, kõik programmis osalejad saavad Tartu Ülikooli täienduskoolituse diplomi, mida arvestatakse siis kõikidesse Eestima kõrgkoolidesse õppima asumisel vabaainena. Ja projekti kohta saabki rohkem teada saada külastades veebilehekülge telia.ee/digimentor või saates meil otse kiri digimentor@telia.ee. Ja meie vähevanemate inimeste jaoks on see loomulikult elukestev õppe, nii et elame veel digimaailmas. Voh! Oh.